«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Находка. Табыш. Найти акции. Акциялар табыу. Найти акции. Акциялар табыу. Государственный пакет акций в башкирской содовой компании найден на депозите в банке «Уралсиб». Башҡорт сода компанияһының дәүләт пакеты акциялары Уралсиб банкы депозитында табылған. Государственный пакет акций в башкирской содовой компании найден на депозите в банке «Уралсиб». Башҡорт сода компанияһының дәүләт пакеты акциялары Уралсиб банкы депозитында табылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».